Шӑп ҫак кун 159 ҫул каялла Аслӑ Британире пуҫласа Мендельсон маршӗ янӑранӑ. Виктория патша хӗрӗ Фридрих кронпринца качча тухнӑ. Шӑпах ҫак кунран кӗвӗ туй маршӗ пулса тӑнӑ та. Феликс Мендельсон ҫак кӗвве чылай маларах ҫырнӑ пулнӑ. Кӗвве Уильям Шекспирӑн «Сон в летнюю ночь» пьеси тӑрӑх лартнӑ спектакль валли ҫырнӑ. Анчах тӗнчипе вӑл шӑпах туй кӗвви пек палӑрнӑ. Шупашкар хула администрацийӗн граждансен лару-тӑрӑвӗн акчӗсене ҫыракан уйрӑмра ӗҫлекен Ирина Чебрикина 25 ҫул итлет ӑна. Нет. Вы знаете, Ҫук, эп туй маршӗ итлесе ывӑнман. Ҫак марш янрани мана уйрӑмах килӗшет. Вӑл хӑйне евӗр тӳрех чуна тыткӑнлать. Ҫамрӑк мӑшӑрсемпе тата хӑнасемпе хама яланах урӑхла туятӑп. Ҫемье шӑпах ҫак самантра ҫуралнине, вӗсен асӗнче вӑл ӗмӗрлӗхе юлнине яланах асра тытать вӑл. Ҫавӑнпа та хут уйӑрттарнӑ саманта илемлӗ тума тӑрӑшать. До момента ведения регистрации. Регистраци пуҫланас умӗн пирӗн шоколад ҫиме тата кофе ӗҫме юрамасть, мӗншӗн тесен ҫакӑ сасса витӗм кӳрет. Регистраци вӑхӑтӗнче вара эпир хытӑрах калаҫатпӑр. Ҫапах та ЗАГСри чи пӗлтерӗшлӗ вырӑн – архив. Кунта пӗр ӗмӗр хушши мӑшӑрланнине, ача ҫуралнине тата хушамат улшӑннине ҫирӗплетекен хутсем упранаҫҫӗ. 3000 кӗнекере пӗр миллион ҫурӑ акт. Кашни йӗркере ҫын пурнӑҫӗнчи чи пӗлтерӗшлӗ самант. Республика кӑларӑм валли Анастасия Алангина, Юлия Важенина, Олег Якимов.